Malawi Today. Ndili ndi chikhulupiriro kuti audio yangayi ena a iwo amene ati ayimve akwiya nayo kwambiri. Akwiya nayo chifukwa mwina azaona ngati ndikuwanena iwo, koma ineyo ndimangonena chilungamo ndipo chilungamo chimayenera kuti chiziyenda ngati madzi. Ine ndilibe kuti ati khaya uyu ndi wakwathu, khaya uyu ndi wachipani chanji, ine ndilibe chipani. Ndikafuna kulankhula ndimangoyenda pa chilungamocho kuti chizingokhala ngati ndi chilungamo, chifukwa chilungamo ndimanena nthawi zambiri zimaoneka ngati ndi mwano koma usali mwano. Tikamalawira chonchi kumalankhula kwa inu Amalawi, timafuna kuti pamodzi tilikonze dziko ilili la Malawi, chifukwa chimene ine ndachita discover pa moyo wanga wa ndale umene ndinapangapo kuchokera 2014 kuzafika 2019, ndachita discover kunena kuti anthu ambiri timalowa ndale osakhala ndi cholinga chofuna kukathandiza Amalawi. No wonder muziko munomo muli zipani zambiri. Zipani zambirizi zimayambisidwa chifukwa cha anger, chifukwa cha kupsa mtima kuti ameneyi ndi ndani, koma ndikanakhala ine. Zipani zambiri zinayamba, mukaziyang'anisisa, ndi ma sisters. Muchipani cha UTM mukhoza kuyambikanso chipani china. Chipani cha DPP chikhozanso kubalanso mwana wina. Chipani cha UDF chikhozanso kubalanso mwana wina. Mosanyengerera tikhoza kunena kuti mwachisanzo chipani cha DPP chinabadwa kuchokera ku UDF, nacho chipani cha UDF chinabadwa kuchokera ku MCP, nacho chipani cha AFORD chinabadwa kuchokera ku marusi ochokera ku MCP. Dziko laling'ono, dziko losauka, dziko limene anthu ake ali below the poverty line, koma tili ndi zipani zochuluka. Koma mukayang'anisisa kwambiri, kodi zipani zimenezi zilipo chifukwa chani? Inde, alipo anthu ena akufuna kwabwino amene amafunira dziko lino zabwino, ndi chifukwa cha amayambisa zipani zawo, koma ambiriwa amayambisa zipani chifukwa chokuti apsa mtima, amafuna udindo wina wake, ndiye udindo sanaupeze pamene anali ku chipaniko. Ichiti ndi chilungamo chaketu. Olo munati muafunse mapurezidenti opumawa ngati acheya amene ali nkhalakale pandale, mwini wake wa democracy, akuwuzani kuti zimene akunena wamisalayo ndi zoona, akunena ozungulira mutuyo na madramayo ndi zoona. Zipani zambiri zidayambika kuno ku Malawi chifukwa cha bitterness. Ndimafuna ndikupempheni inu nonse amene munalephera ku convention ya UTM kunena kuti can you lower the temperature, political temperature, chifukwa siku la lero kumaganiza zochoka mu UTM chifukwa chokuti munakalephera ku convention, izi zipereka mafunso ochuluka kwambiri kwa Amalawi. Kuganiza lero kunena kuti mwina mungasankhidwe kukhala running mate wa ku chipani china, zili ngati chimozimozi kuwauza abambo ako kunena kuti popeza walephera kundigulira malaya, ndiye ine ndisintha zina, ndizitchedwa mwana wa anangondo, ndisintha zina, ndizikhala mwana wa agama, chikhalirecho bambo wako ndi ambewe. Kuchoka lero mu UTM kukajoyina chipani china zili ngati kunena kuti mwina munachoka ku MCP, ku mgwirizano kwanu kumene munali nawo ndi MCP yo, chifukwa chonena kuti enanu simunasankhidwe kukhala vice president, ndiye kuti Michael Usi uja anatenga mpando wa mwini wake umene iyeyo sanayenere kutani, kuutenga. Ndafuna ndikuwuzeni atsogoleri kunena kuti mausogoleri alipo a mitundu iwiri. Pali mausogoleri ena amene amachokera kwa Mulungu ndi alipo ena ochokera kwa Satana. Mausogoleri ochokera kwa Satana samasowa, amaoneka zochita. zochita zake, zinthu zimavuta kwambiri. Usogoleri wochoka kwa Mulungu sumasowanso. Ziko limakhala ndi madaliso, anthu amakondwera muzikomo. Muzakaupeza usogoleri umene anthu akudandaula kwambiri, anthu angokhalira mphati, paliponse kumangodandaula, imfa zochuluka, anthu kumasowa chakudya, fuel kumavuta, muziwe kuti usogoleri umenewu ndi wa Satana. Ndiye zina osamathamangira. Amanena kuti chuma chothamangira si chabwino. Chuma chabwino chizichokera kwa Mulungu. Choncho ndikupempheni inuyo asogoleri amene munalephera ku UTM, it will be a political suicide kunena kuti leroli mukachoke mu UTM chifukwa chokuti mwalephera ku convention. Zionesa kunena kuti amene mwampasa udindo uja, amene Amalawi amukhulupirira, amene madelegates amukhulupirira, ndiye kuti munthuyo simmamufuna. Chifukwanso kuti tikafufuzatu kafukufuku wathu wa ife anthu ojijirika, tikudziwa kunena kuti, ndipo tinamva momveka bwino kunena kuti udindo umene ali nawo Kabambe wautenga lero, Kabambe itu sanangobwera mu UTM. Inu nomwe a UTM akuluakulu ndi amene munapita kukamuchita court kunena kuti, "Ah, ife tikukufunani kuti mutisogolere." Nthawi imeneyo tsopano, Chilima atamwalira, makandulo akuchitika, Michael Usi atasankhidwa udindo, inu nomwe akuluakulu ndi amene munapita kukampeza munthu uja. Lero mmene munthu uja wawina, mukufuna mumpange ngati mpikisano wa Candrex, box kapena matches, box kapena matches, box kapena njinga. Mukufuna munthu uja mumusiyire chinthu chija mopanda kanthu. Umenewo ndi mtima woyipa kwambiri. Inu a UTM mukanachita regroup ndikukhalira limodzi. Ndiyetu apatu zija amanena Michael Usi kunena kuti munakasintha malamulo ena kumuchita target iyeyo, ndiye kuti ndizoonatu. Ndiye kuti anthu enatu mu UTM muli bitter, ndinu anthu okwiya. Udindo umene ujawo wa Michael Usi mmafuna uli wanu, ndi mmene zikuyenderamo, chifukwa siku la lero inuyo simunayenere kumakamba zochoka mu UTM. Ndipo mukamachoka mu UTM mo, mukuti UTM yo mumusiyira ndani? Ndipo akanakhala kuti munthu amaona zochitika ali kumanda, ndipo Saulosi akanagwidwa ndi mantha, komanso akanagwesa nsonzi kumanena kuti anzanga amene akakhala nane ajawo, kumanena kuti awa ndiye ndi anzanga, lero ndi awa akunyanyala. Chipani ichi mukuchifuna mumusiyire ndani? Chipani cha masiye ichi, inu nonse mukanagwirizana, Anoero Masangwi, Akambala, Akaliati, Amakondi, Akalonga, Amayi Makuta, nonse amene nonse mukhale pansi pamodzi limodzi ndi Kabambeyi, muchite build a strong force ndikuchipanga chipani chija, ncholinga kuti mzimu wa Chilima uuse mumtendere. Komanso zimene mukupangazi lero, pamene munthu wamwalira mu Juni mujamo, kuzafika lero sipanapite ndi chaka chomwe, zoona kodi mukupereka uthenga wanji ku family? Mukupereka uthenga wanji kwa mkazi wace? Mukupereka uthenga wanji kwa azibale ake Achilima, kuti anthu inu kuteko mmakhala naye munthu ujayo chifukwa chokuti anali ali moyo, mmangomuchita idolize kuti anali president? Kuteroko kumwalira kwa Chilima kukuti kutionesatu zinthu. Kumwalira kwa Chilima ndi kumene kuti kutiululire zinsinsi zimene anthu ambiri sitimaziziwa, kuti Chilima ujayo mwina anthu akangokhala naye osamulangiza, so mwina ndi pena ndi pena kumakhala ngati akumuopa, kumuchita idolize. Zaoneka papa, chifukwa Chilima atamwalira, aliyense wa mu UTM amafuna akhale president. Kumadabwa kuti, "Ei, koma abale, upresident upena pache ndi wophweka eti?" Kutero kumene wamwalira Chilimayi, ndi awa omwe afuna akhale president. Olo pali ine panopa, ineyo na madrama, ine ndingamasirire kuti ndifuna ndikhale Reserve Bank governor? Pali ine pano, tiyeni Amalawi tizipanga zinthu zimene tingazikwanise. Munthu uzizichita gauge wekha. Ndinanenapo tikunena kuti ena inu mukuthamangira upresident wa mu UTM, inu muwonongapo political career yanu. Koma anthu ambiri sanandimvere. Izi tikamalankhulaso, ena mmaona ngati Boni Kalindo akulalata, koma chilungamo nthawi zina ndi bwino. Inuyo lero si nthawi yokuti musiye UTM. Ini nthawi yonena kuti muichite build UTM yo. Ndipo mukachoka inuyo, kuchoka mu UTM kupita ku chipani china, muziwe kunena kuti mwathera pompo. Kutero ku anthu ena mmati mukamakhala mukamayitukwana MCP, pamene yafika MCP lero pa mmakhalanso mukuyifuna. Zili ngati chimodzimodzi munthu kumamutukwana mkazi, "Galu iwe, galu iwe, chisiri iwe, chisiri iwe," madzulo ache ndikukagona naye. Zili ngati kumuuza mamuna kuti, "Unyamuke pakhomo pano, uzipita kwa amayi wako, ndakugwira ndi zibwenzi." Mawaso muuza mfuna. Koma anthu andale ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Mmene yapangira MCP, mmene MCP ikuzunzira anthumu, zoona wina ache angamakhale ndikumafuna kuti akalowe MCP? Zoona? Ndiye ungoziwiratu amene angafune kukalowa MCP leroli, a MCP onso akakamulandira ndi makape kwambiri, chifukwa munthu amene sikuti akubwerera kudzathandiza MCP. Munthu ameneyo akubwerera kuti adzapeze makobiri. Sakufuna kukhala ku opposition, sakufuna kukhala the opposite side. Akufuna akhale kumene angamapeze mabizinesi, akufuna akhale kumene angamapeze makobiri, azidya bwino. Ambiri andale wa musamango aona, abale anga osauka inu. Andale amene tili nawo m'Malawi muno alibe welfare ya Malawi. Iwo amangofuna aone kuti kodi zikundiyendera bwino. Ena amene mungaziwe inu kuti awawa anabwera muno kuti azizangoba makobiri, azizangolemera, ndiye ndi awa a MCP, amene zinthu zavuta kwambiri koma sakufuna kuvomereza. Vuto la kuno ku Malawi, anthu andale amene tili nawo samafuna kuvomereza ma mistakes yawo, chifukwa akanakhala kuti andale amakhala ndi welfare ya Malawi, akanakhala kuti andale amakhala ndi mtima wothandiza Amalawi, lero President Chakwera atachita resign, lero nduna zache zambiri zitachita resign, lero boma ali mwina akuyendesatu, mwina ndi aku parliament, koma sakufuna kuvomereza. Lero ali busy kuyitana mafumu kunali kule. Zulo kunali msonkhano wa mafumu kunali kule wopambana 2000, matiye onse amulilongwe. Ndipo kumene kokotu ndiye chenja magolo, mfiti yayikazi, miliki wadowado. Kunali kuopseza mafumu kunena kuti mwayiona amene anthu alembera. Ndipo inu azipani mukuyenera musegule maso anu. Manambala a anthu aja alembesa za MEC aja, mwayiona Lilongwe ili pa 1 miliyoni chakuti. Ndipo kwa amene amakonda dziko lawo, maofesa a NRB akuyimba mafoni kumatiuza kuti mmene timapita ku masenta anatigwirisa Baibulo ndikulumbira, tinatenga oath kuti tisamaulule chi Smartmatic chijacho. Ma monitor sakuchichita check. Ukuti ukatenga manambala amene alembesa anthu pa center daily ndikuchipasa chi Smartmatic chija, chikumatulusa times 6. Ngati anthu alembesapo 50, uziwe kuti pamene popo chikhoza kutulusa anthu opambana 1000. Ngati anthu alembesapo 2000, ichocho chikutulusa 6000. Ndiye inu azipani zosusa mukuyenera musegule maso anu. Ana ayitana kumeneko mafumu kuwauza kuti chipani kapena boma ndi lomweri, ndipo aliyense avotere President Chakwera. Ndipo kuchokera lero muzikatenga zovotera za anthuzo, za nzika zawo, komanso pepala limene ati akavotere, muzibweresa kuno. Ndipo President Chakwera afuna aonane nanu. Aliyense wopanga makani timuchosa ufumu. Kutero ku anthu ena amene amaona ngati kuti Kunali matiye kumeneku kulandira ma 400,000, kunali mafumu wamba kumalandira kumenekoko ma 20,000, kunali ena amene alandira ma 200,000, ndipo aauza kuti in 2 weeks time abweranso ayitanise kawiri. Ndipo kunali kuopsezedwa, kunali kuuzidwa kunena kuti pakali pano pa ifeyo sitilola kutuluka mboma, ndipo ena tiyamanga a opposition, ma activist ena tiyapha. Akuti muphedwa ma activist ena inu, chifukwa ine ndiye paja ine ndeka ndesanga nditetu. Ati khaya kwabwera anthu ena achochokera ku Nigeria monga mmene anenera Antanyiwa. Aphwanga, mukunama kwambiri. Kunali anthu oopsa pa dziko lapansi, achina Adolf Hitler anali oopsa, achina Muammar Gaddafi anali koopsa kwambiri, koma amene onse anapita. Ndiye ngati mungakonze imfazo, mukuyenera kuti muzikonza imfa zanu, osakhala za ineyo. Koma simungachite oppress anthu for the rest of our lives. There is no way you can oppress Malawians. Ndafuna ndikuwuzeni kwambiri, and this is a warning that I'm giving you, amene mukupanga ziwembu, amene mukufuna kumabera zisankho, makamaka inu a MCP amene mwabayiba ndalama, amene mukuteteza kuti musazamangidwe. Koma ndafuna ndikuchitireni bet, muzamangidwa. Choncho a opposition, yang'anisisani chi Smartmatic. Komanso ayamba kuzitama kunena kuti mwaona mavoti awo akumwera ndi mavoti a Eastern Region akuthana ndi Dowa yokha. Kudowa ndi kumene tupaja akutola ndikumakalembesa mavoti ochuluka, ndikumakapanga za chinyengo kumeneko. Choncho ndikupempheni inuyo aku UTM, nkhani zikumvekazi, chonde chonde, you must lower the temperature. Anthu akuchitani judge wrongly, chifukwa tu aliyense tu amaoneka. Olo muzazione nkhope za ku MCP zija, zimachita kuoneka kuti nkhope tu za afiti izizi za MCP. Inunso a UTM mumachita kuoneka kuti nkhope tu izi za anthu a UTM. Nkhope za UDF zimaoneka, nkhope zosalala za anthu a UDF. Kumuyang'ana Atupereyo, kanyamata kobadwa bwino, kanyamata kokongola, koma kuyang'ana mapurezidenti ena opsa, ana kuwaona ana amangolira. Choncho izi mukupanga izi zikupereka mafunso opsa kwambiri inu a UTM. Kutero ku anthu mmafuna muli chonchi, koma dziko lapansi. Komanso inu, inali nthawi inuyo mukazichite reflect, muone kuti kodi amene ndimacheza naye ndi ndani? Kodi anthu amene ndimacheza nawo amandikondadi? Chifukwa kumujambula munthu asakuziwa, kumakuchita record, munthu ameneyo amatchedwa an enemy within. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.